खुलुमजरी ISTV की पाव मियंग ताबिर बपम नमकपु तरानोक सरी हानबद मरु बपाव थामाउजम सावबना नौना अमुक BJP की प्रेसिडेंट ओइरे बुनुंगी अंगांग नुपानी नुपीने खंगदोलगा हात पथिंगनबा फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंट अकन बथबक पाकत हौख्रे अमदी ILF की खोंजंग कंसिलकदोरी पाव सनुन पिजरी हानगी यूनियन मिनिस्टर ओरंबा थौनाउजम चाउबा भारतीय जनता पार्टी मणिपुर प्रदेश की लंबा याउदना प्रेसिडेंट ओइख्रे हानगी प्रेसिडेंट ओरंबा शांति कुमार शर्मा की मतम ngarang लोइखिबगा लोइनना फमसिगी दमकता चाउबा मथनता मिरेप से पिसिलकपदगी माकपु प्रेसिडेंट ओइना खल्ले हाइना ngasi निटाइपा चुथेक्ता लेबा पार्टी ऑफिस ता रिटर्निंग ऑफिसर ना होना बिमतुंगिना लाउथोखिबनी ngasi की थौरम मदुदा BJP नेशनल इलेक्शन ऑब्जर्वर प्रकाश जावड़ेकर जोनल ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी पी चंद्रशेखर राव सुसरगा की आउटर मसुंग इनर पार्लियामेंटरी की BJP नेशनल काउंसिल मेंबर ओइनबगी दमकता यांगलेफ हाउकिफ अमसुंग टी समाचोरुन बुसु खनख्रे तुंगदा पांथोकपा पावगी मिफम अमदा ह्यूमन राइट कमीशन मथौ तौहनदबा हाइबसी मियोइबगी हक थौइदबनी हाइना BJP की जोनल ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी पी चंद्रशेखर रावना फोंदोकी मसीदा सुनतना राइट टू इन्फॉर्मेशन एक मणिपुर आर्थ हेलेंद्रे वफम निटाइपा चुथेक्ता लेबा BJP मणिपुर की ऑफिस पांथोकपा पावगी मिफम अमदा मागना फोंदोखिबनी बाउमिसिंग उनबा अदुदा नौना BJP मणिपुर की प्रेसिडेंट ओइरबा थौनाउजम चाउबा अमदी हानगी प्रेसिडेंट शांति कुमार शर्मा सुसरगा की चंद्रशेखर रावना मखाताना फोंदोखिबदा करप्शन हाइबा असि कांग्रेस सरकार असि मरु फंगना मुथलब मतमदा कोक पंगमगनी करप्शन की चांग हेंगलकपना प्रजा सिंह वारिबनी लोकता की लुपा करोड़ चनी कुनगमरी की फुमदी सेंगबगी स्कैम की मतंगदसु इबोबिना लुचिंगबा सरकार असिदा मरल क्या सीखी अमरोमदा हंदक स्टेट असेंबली विंटर सेशन नुमित निनी खक फमगदोरिबा असि अतै स्टेट अमतदा थेंगनदे मसागी बराल लिथोकपा यानानबा ममिंगतगी ओइना फंबा सेशन नि हायरदुना मई इसिंग अमदी लंबी थोंग क्या के अवार अपा क्या लैरे हाइनसु मागना वाफम क्या थमके अभी थौबाल में 2 लोगों को जो मारा गया ऐसा बार बार अनेक घटनाएं ह्यूमन राइट्स वायलेशन है एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स है जो मणिपुर के अंदर अलग अलग समय पर चल रहा है। इसके बारे में पार्टी एक स्टडी कमेटी बनाएगा, एक स्टडी कमेटी बनाएंगे और इस पर जो बेल्स अलग अलग लोग किया है उनके साथ हम रिलेशन मेंटेन करेंगे, उनके साथ कोऑपरेशन करते हुए जुडिशियल प्रोसेस में भी जो जस्टिस इनोसेंट लोगों को कैसा मिले पार्टी इस पर विचार करेगा। पावगी मिफम अदुदा थौनाउजम चाउबना मागना अनौबा प्रेसिडेंट ओइरकपगा लोइनना लमदमसिदा करप्शन मुथनबा अकन बथबक पाइकटकनी हाइकी मणिपुर की थादरकिबा सेनफम क्या हौजिक सादा तराफावबा सिजिनबा ngमद्री अदुबु हायेंग फाइनेंशियल ईयर लोइसिनबा मतमददी लोइना सिजिनखरे हाइना सरकार सिना फोंदोरकनी मरुइना होम डिपार्टमेंट की पुलिस लौबा मतमदा लुपा लाख लाख लौरगा खनखिबना मरम ओइरदुना पुलिसना मिचमदगी सेल मुनबा अमदी शांति रक्षा की फिबमदा अकाइबा क्या लाखलिबनी हाइकी थादरीबा प्लान की पैसा मता हुजुबावा सही लोइदोरे थाउन दंगारे 10% माउ चते हरे हयें फाइनेंशियल ईयर लोइरे थाई पैसा लोइ चले थाई तो अदनाई डिटेल याम चचरोय अकोई मरु ओइबा भारतीय जनता पार्टी ना मणिपुर प्रदेश पाइपसे करप्शन से हंड्रानबा थबक लौबदा अते अते प्रोजेक्ट पाइखलपदा डेवलपमेंट पाइखलपदा लंबी सेमकपदा करप्शन से हंड्रबडी याररोय हाइबसी मसिगी प्रोग्राम से लखचगनी पुंगनुंगदा लैरिबा अंगांगबु नुपानी नुपीनी खंगदोकलगा हात पथिंगनबा फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंट अकन बथबक पाइकटपा हौख्रे अहानबा नुमिता क्लिनिक अनिगी अल्ट्रा सोनोग्राफी मशीन सिल तौसिनख्रे हिरमसिदा रिपोर्ट अमा हंदकता इंडिया गवर्नमेंट के होम मिनिस्ट्री ना अकनबा इंस्ट्रक्शन अमा पिरकपदगी ngasiदगी स्टेट की फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंट ना इंफाल ईस्ट की मनुंग चन्मा मफम सिंगदा लैबा हॉस्पिटल अमदी लनाई क्लिनिक सिंगदा ड्राइव चतबा हौख्रे ngasi अहानबा ओइना ड्राइव चतबदा हतादा लैबा पब्लिक हॉस्पिटल अमदी पुलेरो खोंगामो खोंगदा लैबा क्लिनिक मेरिडियन एंड रिसर्च सेंटर स्टेट गवर्नमेंट की गाइडलाइन निंगथिना इलमदबदगी मफम सिंग अदुदा लेरंबा अल्ट्रासोनोग्राफी मशीन सिंग सिल तौसिनखी
ngasi gi khongchat aduga mari leinana joint director K Rajona phongdokhibada punung da leriba angangbu nupani nupini khangdoklaga nupi oragana hatpa haibasi ngakpibam thoktaba pam makhal amani India gi oina sex ratio da nupi masing leptana hantharikliba ase thong asigi matunginani ngasi sathriba drive ase Manipuri district khudimaktasu leptana sathagani maraleba miosing aingleba phangmam thopasing chapchana phanganaba thawa paikhakhani haike masi India gi oina yamna maruiba nupa ga nupi gi khansi karpa koina nupa ta bu pamba ada nupi su koina neglect torpa nupa sina yakoi gi holobi mitungina moina aroiba mangam haibadi mama natra mapa gi aroiba mangam moina tawgadabani adi ahlor matam moina yeng sambigadabani adagi properties miyam ji moina senagadabani adagi sagai ji moina mahalo dabni ga haiba asiwa bil miyam ji lapa masina nupi singbu masasing sibu thawiruktaba mangduna lam khada di nupi masasing je sum pamuktaba atopa lamdagi luhongnaba le tadana leiba phawbu yawkrabani khoji yakana atei station de yam hot oina sathariba egamani State ki Family Welfare Department ki phangba pawgi matungna India ki child sex ratio ase nupa lising amagi manungda nupi masing 913 ni Manipur gi oinasu mamangda child sex ratio ase 958 orambadagi 913 da hantharagle masina lamdamasida ultrasonography yenglaga punungi nupi macha leptana hatli haiba khangmangamle India da numit khudingi punungi nupi macha lising 3 ki mathakta hatli haibagi record lei Manipur da restart torba hospital amani lanai clinic yankhani pal leire ngasi drive sathaduna sil tawriwa hospital amadi lanai clinic ching ase mamangda restart tawnawa amadi mari lenawa chechang pisilaknama khangang khrabasu thoidana lerakibani hairi ngasi gi drive adu saru yakhibi advocate NBino na phongdokhibada punungge angang nupani nupini khangdoklaga hatpa haibasi aingi miengde yade India gi oinasu masi thingnaba mandi ngakthongnaba ain chapchana leijai hojik register tawdaba hospital singje clinic kumba moi singtina register tawdana PNDT da register tawdana kaigumba ultrasound season number and magadi moi 50,000 fine aduga chahi ahum moi si jail punishable oiba NG Sanjoy galoniana pawdam jeriba Richard Ranjan Imphal Manipur the inner line permit system chana hangadabani haina joint committee on inner line permit na sangsilak khongjang gi sarukoma oina lakleba December gi tang kunda greater Imphal gi area da ban chathabagaloina na area asda leiba maru oiba kaithel singna nomagi sintha leptuna hunger strike chatagani haina committee gi convener sapam chajadumani na phongdokre committee asina sinduna ngasi France ki office ta pangthupa pawmi sing unabada committee asigi maru oiba miyoi sing yauna tongan ba mahiroi lup sing gi luchingba singsu sarugya ki Wangang kibasing na phongdok nakibada Manipur the inner line permit system chana hanaba joint committee on inner line permit system na sangsilak khongjangbu Manipur sarkar na assembly da warep lauduna Bharat sarkar da aib cherol pikraba sungasi fawa madugi makhata ba thabak amata Manipur sarkar amadi Bharat sarkar na paikhatri committee gi miyoisna Union Home Minister Sunil Kumar Sindega unabada inner line permit system gi issue gi matangda Manipur gi miyam na sangsiliba khongjang asi maram chai haina phongdokrabasu makhata ba thabak amata paikhalakri committee na lauthoki bagi matungina November gi tang 19 dagi Manipur da inner line permit system chana hannaba form thana ba thabak lokhalakpada Manipur sarkar na matam khara komthokna ba wafam thamlakpaga loinana Chief Minister Okrami Bobina Imphal da halaklaba matungda miyam gi apam gi matungina thabak paikhalakani khangal lakrabasu ngasi fawba thabak amata paikhalaktre Manipur sarkar asi miyam gi khandaba sarkar oire haina wangang ki basingna phongdona ke committee ki convener sapam chajadumani na inner line permit system gi matangda Manipur sarkar amadi Bharat sarkar na thawoi dabadagi lagliba tang kunda han batang ka ki oina khongjang asi sangsin gadori bani masi fawbada thawoi raktrabadi makhal makha ki agi khongjang sangsin gani haike Bharat sarkar na Manipur state assembly gi warep tu thawoi dana ngasi wo tumini nation ani duni ko Bharat sarkar na Manipur sarkar na Manipur assembly lo ki warep to ngasi wo tumini nation dana Manipur miyam gi damukta inner line permit system chanan bagi aya pidaba point ani duni ko na site to release Lamdamasigi miyambu mayai kaba nisadagi lapthok handuna tinjang kaijang daba samajam ohenna bagi pandamda sangsilakpa campaign gi sarukama oina
nisana kunaida piba chaiting amadi masibu thingmada miyam gi thodang haibasida miyam gi oiba mipamama Imphal West District ki manung sanba haibong pokpida pangthokre haibong pokpi nupi samaj ga khusam narga pangthoki batawr maduda kadagi maru oiba thau pubu sing amadi akangai kyana nisana piriba chaiting amadi masigi mangjaba kyagi matangda sugaina taki Manipur ki tokhaiba High Court laikhibaga loinena Manipur dagi Guwahati High Court Imphal Bench ki oina judge taret hapu haiba davida High Court Bar Association haukiba November gitang nipan dagi sangsilakba thabak lepagi khongjang makha tana sangsin khigani haina senior advocate khaide manina phongdokre ngasi singmerong da laiba Guwahati High Court ki complex ta paumi singa unaba amada magna makha taraduna state estate ki oina judge gi kota asi Assam gi na taramathoi Nagaland gi na ani Meghalaya gi ani Manipur ki mari Tripura gi na ahum amadi Mizoram amasung Arunachal Pradesh ki na amamamni Assam gi oina piriba judge taramathoi kota asi handoktuna hausi Assam state gi judge taramanga appoint tawkre amadi donganba Assam dagi judge ahum amasu appoint tawnaba leiri adubo state asi gi judge taret happy haina dabi tawduna lakibasi thabakta onthokpida bahaibasi lamdam sigi laibak thibani amaromda senior advocate RK Nokul Sanana phongdokhibada association asigi president N Kumarjit amadi secretary Rosni Piba hauzik Supreme Court ki Chief Justice of India unanaba Delhi da leiri state asidadi khongjang sangsindana demand phangba haibasi oithokte state asigi tonganba High Court thamba thaganingai ni adubo state ki oina leijariba High Court asida atopa state gi judge hapsin ba haibasi state asigi kota mangjabani state asigi su matik charba judge kya hauzik leitaba nate sangsilba khongjang asi aikhoi gi democratic oiba right tan bani case kya hauzik pending leiriba asigi matangda praja singna thengnariba awaba matam khara khangmina batai lisingani subna taretagi lisingani subna taramathoi fawbuda Imphal gi oina judge mari appoint tawduna case kya paikhatki amadi case kya amana Guwahati gi principal bench ta thaduna dispose tawki hariba matamasida case lising tara taruk samapan kungani thoi Guwahati amadi Imphal punna judge taret nipana season naduna masing yamlaba case singasi dispose tawbungamki maramaduna atuba matamda madi lenaba ministry amadi state sarkar na talibadabi asibo praja singi awaba yengbiduna bibinaba appeal tawki अखोई सत्य होइबा कॉन्स्टिट्यूशनल पीबा राइट असिबु कनागुम मपांगी कांगुम मदु मुन बतारगदि अखोई कॉन्स्टिट्यूशन इनबा अदुगुम्बा मणिपुरी हाइने मिन लौखरनेबा अदुना सेपरेट हाई कोर्ट अमा लेबा हाई कोर्ट तुगी पुदमक लांग बाय स्टेट गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट की मंगा इग्रे अखोई की मणिपुर दे हापियो हाई करे असिगु उन तेन बत विनु हाइबसी Chief Minister की चिट्ठी तुन दे याद बनीना कोई बारे हिरसन सिंह दी सिंह द लेडी बा मेंबर पुन मंगना वारी नरे हरगा ngasi कोई साइज कोई जंक्शन जरक बनी ngasi malem da thokliba thoganing da bathodok sing asi mioibagi hak khongauna badagi thokpani haina Manipur University ki Vice Chancellor Professor S Nandakumar phongdokre wapam asing asi UGC na sinduna human right ki matangda numit mangani chupna chathagadaba training program hodokpagi thoramda phongdokhibane thorumaduda retired principal secretary P Sarat DIG Range 1 Clay Khongsai Center for Human Rights and Duties Education Manipur University ki coordinator Dr Suresh Kumar Chimbamiu kyana sargaki DIG Clay Khongsai na lamdamasida human right violation tobagi thabagasi state amadi non state actors in chathari police ki marakta su fatba yaudaba natti haike RK Ranendra jina human right violation tawi habagi pau tatna thokpa state asida asigumba training program ma pangthokpa habasi yamna afaba khongtang amani haina sinthaki Assistant Professor P Milanna Prithibi asida santi lehenge harabadi amana amabu nungsinabana oigani phongdoki Professor Nandakumar na miyoi bahaibasi chamana na poglak pangaktani aikhoina tawriba aduna atopagi right amadi interest sogalabadi madu human right violation tawbukawi human right violation haibasi yamna paksawi masina environment fawa konchili ngasi malemasida human right amadi duty ngaktuna chatlabadi khwaidagi hena nungaiba lamdamama oigani haike tawriba tham society tawriba community na tawriba karibu organization na tawriba sa masi tawduna madu effectuna atopa group atopa community nakala atopa society atopa group singing or in many of the people it may be environment it may be to the animal it may be to some other madu ki effect of guna ate
living beings and others who are using them, the effect programs, it should be minimal. The effect should be minimal. And it should hardly affect. Then there will be very prosperous society. Center for Human Rights and Duty Education के coordinator Dr. Suresh Kumar na Manipur human right violation tobagi chang hengalakpadagi district sing dasu asiguma program sing pangthokpinaba khangalakpa laikre district khudingmakta chatpagi khudong chaba laitabana Manipur University the program asi pangthokpani haike Manipur University की Center for Human Rights and Duty Education दा मसी violation चांजे हंदना कोई दमक मसी अकोई मसी अहान training program में पांथोक से नहीं तो मसी अकोई ना summer vacation दसु अकोई मसी की program जे कितने सांग ना पांथोक वा गमदना बाहोना रखनी हम district कोडी मक्ते की applications में आम training program से नसी पांथोक बिना कोई दमक application थारे तो मुखों कोडी मक्ता अकोई ना सतुना तौरी academic process का कितने असिंबल ले बितेगी मधु पांथोक वा कोई ना गमदना कुतुंचाता में आम सुले How kiba December ki tang tara mangat ke hoduna cookie in peace cycle amadi KSO cycle block na sinduna cycle headquarter da ladiba Model English Higher Secondary School da chatharakba cycle block ki khunsingi ning thausingi oiba aikoi punsin na ba kanda thauna legani haiba thim da pangthokba conference nga solution kre losin bagi thorum da cycle block da leiba tongan ba cookie khulsingi ning thausin su sarua ke thorum da Dr. Satkat Chongloina cookie sing na Manipur da kunda laitarakpa amadi horak panggi matang da wangang ke Reverend R.R. Sothena Maitei gi mangang puyadagi lokthokpa o Bogesur na ibalarikta cookies na karam na horki loinana Manipur da karam na khunda laitarakbagi haibadu mayek sing na palle maidingu nongda lairel pakhang bana panba matamdagi singgi ningthau cookie kungi nipan amadi naga singi kungi ningthau manga punna tara humdoina palaki haiba wafam sarang them bormani gi lairikta mayek sing yauri haiki makna makhata raduna cookie sing amadi maitei sing yellow wing aktani cookie lolga maitei lolga ani gi marakta manaba kya yauri Hindu lining changlakpa matamda singmi amasung tami gi mari lapthongnarakpani adubu handak media da aikoi masal nungsinadana ba kanaguma kharana aikoi gi haurakpam thidana pangangang ba Tengnaba yaure masi laibak thibani cookie zatibu yumlai kai leitabadona masagi history custom amadi wild pathap leitabadona pangangang ba si tawbiganu haike Makatana mahakna masamak sing amasung tam nungsinana laiminana ba matam kya gi mamangdagi lauduna lakpa misakni hojik su honari jingna haksang ni tampak na thamoi ni kaidungnungda khaina ba yaroi handak maitei forum amana toina ngangliba wangang asi Manipur gi saktam thugaina ba sinba wangang ni kanaguma phurup amagi thamoi sokba wangang da ba phai haike maitei forum amana ngangliba wasi integrity thugai ba wani sidi Ada wan ai koina ames polling kalaktuna ningon chakau ba haiba chin tam punje na bo na bagi adugi khongthang de isan president loira founder hoina honor pa heikon pukhalakpa housing social economy da agriculture labor union Manipur haina suma thamathang lai state level organization koi practical na object su sathari ban ai koi Migi thamoi sokadawa integrity solakadawa social integrity geopolitics integrity adigi communication integrity oi ba haibasi hosiki khongthang de koi state asiri yam darkar wa Board of Secondary Education Manipur na loba High School Living Certificate Examination 2013 mating sahi ki February tang kun-tare tagi horagani numit tare ni chuna pangthokadaba examination asigi damakta karam-karamba numising da kari subject thui haibagi program fongle haina Controller of Examination NG ningthem to na thadrok pa chero lamana kanglagle Parendari singi ai fathaurang ke apaikana ba sarkar asina kanna honari haina Deputy Chief Minister Gaikangam na phongdokre wapam singa si Sanapati district ki Talolong da laiba Compassion Central Home da pangthokiba Thanksgiving amadi Christmas ki mangwina na pangthokiba thorum da phongdokibani home asina sinduna pangthokiba thorum adu da RNVA Center Sirs Imphal gi L Timothy Faumai amadi atei masak naiba mioi kya su sarga ke thorum gi sarga moina Deputy Chief Minister yauna jagoi isegi thorum su pangthong mina ke thorum adu da wangang laduna gaikangam na dongan ba furup kya gi angang yangkhairom laiba home asigi sakha thorang sing kari tawya bagi haibadu maki maike gi yangsin gani loinana afaba society ama ohenna ba aikoi puna honamina si haike Aikoi puna mukta aran kunum pumba yaduna laibase amuka aran kunum bibina na masana supreme sacrifice katokpa angat pamonga aikoi gidanokta katokpa gi lakpagi adugumba numit ado mudulumto lakpagi ngai
मदगी वेलकम तो मदगी प्रिपरेशन तो हाई बनी अमरोम दंगसी के खोंसत अदुदा पाउमी सिंह उनबदा माकना हाइकिबदा मणिपुर लेरिबा जेल सिंह फिबम मसी फगनब होनरी मसिगी मनुंगदा जिरी जेल असि अथुब मतमदा मसिगी फिबम सेंबत सागतनब होनरी नाकल अमरोमदा अरानबा लंबीदा चलुरबा मियोइसिंग महाकी साधारण ओइबा पुंसीदा लाकनबगीदमक्ता सरेंडर तौरक्लिबसिंग असिगी पॉलिसीदा यामना दरकार ओइरिबदी एकोमोडेशन ने मखोइदा चपचाबा एकोमोडेशन अमा पीबा ngamdribasi सेल थुंगी फिबम वाटपनने तंगाई फदना लुपा करोड़ मंगारम हेन दरकार ओइरे मसिगी दमक्ता मखोइबु तंगदु लेताना लेहनबगीदमक्ता हेनबा सेल थादादुना पाइखतनबा थौरांगसिंग पाइखली हाइके स्टेट के साइड की तबम थोकपा कितने मरंग काय वाट पाहता है अकोमोडेशन के मतलब अकोमोडेशन लेते बने मार मोइ ना असम रे फुल गुम्बा आनी गुम ते मतेंग लो या जाने तो मसी कोई पन कोन डिस्कस तो एक्टिव कंसिडरेशन ले अकोमोडेशन से ले ता का दai कोई के रिहेबिलिटेशन की केस मा खरा कोई के करि हागे ता स्टाइपेंड गुम्बा खरा पीबे दो जिस करम तो ने तौरी ने सु एडिशनल am लाक्सल लदी मदु के अकोमोडेट तौबा याबे की कैपेसिटी लेवल लेतबा हाबेदु कन्ने कोई होनरी था तरुक्सुम चथगदबा माइनॉरिटी स्टूडेंट्स सिंगी फ्री कोचिंग मदि अलर्ट स्कीम ngasi MOBC and ASC के पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी MD अमिन सहाना प्रेस क्लब हौदोखरे एसेंट ओवर एकेडमी ना मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के संथंग मखाना पांगथोकदबा ट्रेनिंग प्रोग्राम से हौदोपगी थोरमदा MOBC and ASC के डायरेक्टर KS दिनेश चंद्र अमदि मोबेट की प्रोजेक्ट डायरेक्टर सलाउद्दीन सुसरुया के डायरेक्टर दिनेश चंद्रना स्टेट असिदा मही मसिंग हाइदबा थबक फंगदबा नहा लाख तरेट की मथक लेरी ट्रेनिंग प्रोग्राम असिना थबक फंगदबा असिगुमलबा नहा सिंग मरुओइना माइनॉरिटी सिंग कानबब क्या पीबंगमगनी हाइकी पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी अमिन सहाना ट्रेनिंग प्रोग्राम असि मरुओइना माइनॉरिटी महिरो सिंगिदी यामना मरुओइबा मने मसिदगी कंप्यूटर की जुग असिदा चुमनगी मही मसिंग हाइबगी मथकता कंप्यूटर की ज्ञान लेबा तंगाई फदे स्टेट असिदा मसिंग यामलबा BA MA अमदि डॉक्टरेट क्या लेरबसु थबक फंगदबगी समस्यादी अदमक लेरी असिगुम्बा ट्रेनिंग प्रोग्राम असिना तोंगानबा स्किल अमा पीदुना नहासिंग असिदा हिंगनबगी महाव फंगनबदा मतेंग पांगबंगमगनी हाइके in spite of being a good educationist like maybe one of the extra we go for some here come to the example na haji baji manipura BA MA मैं BA होगा MPhil होगा PhD होगा डॉक्टर but still अगर इकोनॉमिक प्रॉब्लम है या प्रॉब्लम नोंगसुब हारम खोरजैलो नाहाखोल युरेम्बमगी चामसुबा लाइक थवान मिचक परे ngरang पासुई जिला परिषद के मेंबर सुमंतना फोंक्रे हुएलन पाउसे की कॉन्फ्रेंस हॉल पांगथो की बथौर मधुरा हानगी CPI की स्टेट सेक्रेटरी लांगोली पोयामा नाहाखोल की प्रेसिडेंट कुंजो अमरी अतै मसक नाइबा मियोय क्यासु सौगा की थरुम की सरुक ओइना मणिपुर की नुपिलाल की मतंगदा खनानेनबा मसु पांगथोकी थरुम मधुदा वांगलादुना जिला परिषद मेंबर सुमंतना मणिपुर की एबसिंगना लमदम असिबु चौखत लमदम ओहनब होनबद अचौब थौदांग लौरे नौमकांगदना लमदम असिदा खुंदामिनरिब फुरुपसिंगी मरक्ता होमलैंड तालकपा मतम असिदा अइबसिंगना लेबाक असिगी अपुनबगी सक्तम साकनबा होनबद अचौब मतेंग पांगनिंग हाइके होमलैंड पांगी वकलोलमदा कुकी स्टेट होमलैंड तानबा एनेशन आयन सुकेत नागालैंड ऑल्टरनेटिव अरेंजमेंट हौजी पिलमदा लेबसे मसीगी मोंगस्टा बेस तौरगा कोई कमाइना ओरेमेंदनो कमाइना ओरेकनी तुंदा कई ओरेपगे हाबगे हायगी मणिपुरी इंटीग्रिटी वकलोलदा हेना पुमिन मुसिबा मजाति मुसिबी वकलोलदा इबेगदी अमकसु हेना नुमाइबगिने हायगी थाजबदो आइना आइबा अमसुम आइबा कई कोनबेसिंदा नजरबिसिंदा आइना कोमन खुमजरी हाना DC ओरंबा सबुंबम इबोल ने इबा निंगसिंग लपदा कौबा लाइरिक मंगसी माकी मायाई कोइबिदा लेबा मयुमदा मणिपुर साहित्य परिषद के प्रेसिडेंट बासस्पति मयुम जयंत कुमार शर्मा ने रिलीज तौक्रे थरुमदुदा हानगी चीफ इंजीनियर नोंगमैकापम विजय कुमार सिंहा अमदी राइटर फोरम इम्फाल के प्रेसिडेंट अरिबम कुमार शर्मा सुसरगा के BJP मणिपुर प्रदेश के स्पोक्सपर्सन ओरिबा केथरीमेउ ब्रजमणिदा भारतीय दलित साहित्य अकादमी न्यू दिल्ली ना डॉक्टर अंबेडकर नेशनल फेलोशिप अवार्ड पिरकपदा पार्टी असना नुंगाइबा फोंदोरगली
Sadik School in Falgi, Nemfurak Suba Annual Day Gitarumasi Pangtokre, Tarumasida, Education Minister M. Helendro, Sibge Swinisurgaki, Tarumgi Surgamoina, Dongantuanba, Cadets in the Putopa, Science Exhibition Ama, Sibges Nahangdoki, Lunana, Dongantuanba, Cultural Program Kiasu Pangtoki, Makatana, Scholasigi Sana Konaba Amadi, the Hiram Kiada, Makok Matang Tarabasinda, Manamatum Singyantoki, Tarumaduda Wangaladuna, Education Minister Helendro, Cadets in the Angamba Takta. Honaduna school siki mingset purakpada natana Bharat state asibusu mangzil thana tamnana bahonasi haiki loinana cadets singasi inkalakli batungi lakaduri banaha singi role model ama ohensi haiki Social Welfare Minister A.K. Mirabaina disabled singidamakta thamkiba wafam thabakta onthoroktre dongan scheme kyagi matangda khudong chaba sing phangandre haina All Tribal Disabled Union Manipur penda ba phungnorogli zero asina makha taraduna Minister Mirabaina July thada pangthokiba assembly mipamda disability singi commissioner amatha ahumgi manungda hapkani haina lauthokrabasu ngasi pawba hapidre hari Makatana Unemployment Allowance Scholarship Indira Gandhi National Disability Pension Scheme Amadi Old Age Pension Scheme Chang Naina Pidre Scheme Asigi Beneficiaries in Kanbagi Form Tabada Media the Nintina Fondo Kide Amadi Beneficiaries in Kanbada Loan Kanbagi Tabak Satari Haina Maral Sitakli Makatana District Social Officers in Unaduna Hiramasi Matang the Hanglubu Matamda Mari Lenaba MLS in the form singadu Puluk Puduna Satkre Haiba Wapam Sing Fondo Haina Su Zerolasina Palakle Haukibana Bemagitang Kunipana Madi Kumapanda Tiba Kangdana Lekiba Mahirui Ani Soibam Surja Kanta Sahi Traumdoi Yurimam Awang Lekai Amadi Toksom Birjit Sahi Traumdoi Tarojam Maning Lekai Leba Mahirui Ani Asibo Take the Kaidana Atubumatam the Tado Piru Haina Makoi Ani Mankibaga Madi Lenana Sem Kiba Jasina Apil Torgli Tungi Yumbirel or Kadoriba Mahirui Aniki Punsi Lambi Lamakna Bahonaba Si Lebak Miamgi Yangnabani Agang Ani Si Fangana Bahonaba the Mari Lenabasinasu Achoba Tudang Lobi Hari Moirang Nangka Lekaida Ngarang PICD Minister I Hemocendrana Kamba Twibigi Museum Ama Sanga Kre Sangabagi Tormaduda Moirang Kendragi MLA Parliamentary Secretary Yas Amasung Tourism M. Prijibiras Loinana Discovery and Adventure Trust Ki Chairman Bidyapati Sanjamsu Sargyaki Museum Aduda Kamba Twibina Set Charamba Firol Sinkia Lady Hari Makatana Discovery and Adventure Trust Ki members in Gabui Salang Maibana Leramba Yumpamda Satuna Yengsen K, Mapamaduda Laiba, Nung Ayamba, Kaiba Amadi Fuktok Lamba, Mankibakia Tenor Kihari. Amaron the Hiro Kendra Manungsan Laiba, Ima, Ising Tembigi Kubum, Yengba Lakpasina, Mapamaduda Sana Unibigi Tonkia, Satarambasu Tenor Kihari. Maramasina, Itiaska Sago Nabamapam Singasi, Marilenaba Department, Historical Monument Trust Kimakada, Meeting Sangbu Hari. Mapan suba sumang lila ningtam kumay lisingani subna tarani toy ngasidigi Palace Compound laiba Iboyama sumang lila sanglenda hokre Manipur State sumang lila Council sinduna pangtokpa haudopagi thoramda Works Minister Dr. K.S. Ratan Kumar MLA R.K. Anand Manipur State sumang lila Council ke advisor tarpona thorumki maruweba miyoi singone sargyaki Dongan lila Kangluk Tarahumdoina Sargyaduna Lakliba December Gitang Kuntra Pauba Ningtam Kumay Asi Pangtokane Wangang Kibasina Fondok na Kibada Council na Hose Fawda Sel Tumgi Awat Apakia Mayok Nabana Pangtok Nimba Tabak Torum Sing Pangtok Nabahona Bada Kudong Chadabakia Mayok Nari Miam Namating Pangbiduna Council Gitabak Torum Sing Asima Pungfana Mai Pakan Biu Haina Fondok na Ke Dr. K.S. Ratan Kumarna Lila Hebasi Miamda Pauzil Piba Apaba Makalgi Medium Amani Haina Singtaki message masih sumang relasi ini madu startup masuk apa direct kita atin lagi perza semua masuk tunga yang yul kuiba madu character masuk sumang relasi yang terpazagra startup mamani Majai Meki Teacher Eligibility Test Exam Atu Matam the Pangtu Nabangasi Education Minister M. Helendro Office Member Mighty Mac Language and Expert Committee Mipama Pangto Kre Mipamaduda Education Department Principal Secretary Suresh Babu Director S. Dilip Bilal President Tomara Luching Mamio Manga Amadi Council Amasung Board Secretary Sung Susarga Mipamaduna Unicota Mighty Mac Kungataret Nataba Ati
masak khangdaba mayek yauriba singasi mari lenaba singda zerol thaduna yawhandanaba fireb lawkre DET gi parikhada maiti meki oina multiple choice question yawhandanaba warep su lawki hari loinana exam asigi apun mamang sama yangkai aduga matamna pung ahum oibadasu lepna ki hari exam asigi qualification na class 12 amadi masig manaba thak loinana general category da chadi yangkai aduga OBC schedule caste amadi schedule tribe in chada nimpumanga oiba marking system gi part 1 gi oina general knowledge amdi aptitude mark kuntra language proficiency test ki damukta poetry da mark kuntra prose da mark kuntra grammar da mark kun amadi writing skill da mark kuntra loinana reading skill da mark tara oigani hari Part 2 ki oina class 12 ki MIL gi syllabus tana yumpham oigani masigi matangda sarkar dagi final approval amasu lauragani hari hauzik sanabagi pau lobise Sanabagi pau pijari Manipur State Kabaddi Association na sinduna kumalam park indoor stadium da Satariba East Zone Men's na Women's 60 Senior National Kabaddi Championship ki nupigi semi-final match da Manipur amadi Bihar na lamba taunaragani Manipur ki nupagi team de league round le hore ngasi sanaki ba nupagi tuwan ba match singda mai pakraba singa dudi Indian Railways na Orissa bu point 38 da thoiduna Indian Railways semi-final sangbangam kre Bihar amadi Jharkhand sanabada Bihar na Jharkhand bu point Nimfunitoi kuntraga turukta maiti bapiduna Bihar su semi-final sangkre Manipur amadi Assam sanabada Manipur na Assam bu point kuntra nipan kunga humdoida Toiki adubu Indian Railways na Manipur bu point kunmanga tarita maiti bapibadagi Manipur league round lehubani nupiga sanakiba Messinga Indian Railways na Bihar bu point Nimfumari taraturukta thoiduna Indian Railways semi-final sangkre Manipur na Orissa bu point kunmapan tarat humdoida thoiduna Manipur su semi-final sangbangam kre nupigi ahanba semi-final match ta Manipur amadi Bihar sanaragani anisuba semi-final match na Indian Railways amadi Orissa anina hayeng sanaragani nupagi ahanba semi-final match na Indian Railways amadi Jharkhand anisuba semi-final match na Bihar amadi Orissa na lamba taunaragani Manipur Tennis Association sinduna ngasidagi lamfelgi officer club ta kuntrani thoidak suba State Open Tennis Championship haudokre tongan ba category da nupa amasung nupigi athoi han tanake ngasidagi ahumlak suba Sahit Manoranjan Singha Memorial CRPF Running Football Tournament haudokre ngasi ahuba numita TVFA tabungkokna FCL lamsangbu goal ani sinoda maiti ba pikre Thasigi tang kungamari tiki pangthoka doriba National Track Cycling Championship ta saruk yagada ba Manipur ki team ngasi Imphal thadokre sanaroi singadu yasamasung tourism ki parliamentary secretary Priti Biraj na lamthaki Aizia Assam Rifles hot ke meeting makhada kuntra taret suba Assam Rifles na sinduna chatharakba Khengjoy Block Football Club ngasi luisin kre Operation Sadbabanagi meeting makhada chathaki ba tournament asigi final match ta Jaupi Tuskar na Torbung Killers pu maiti bapiduna tournament asigi winner oibangam ki tormaduda kunipan suba sector Assam Rifles ki brigadier BL Mathurna runners samadi winner oiba team da trophy sing piduna puning thor ki ICAR Lampel Patagi Pangba Paugi Matungina Nasigi Quidigi Sabagi Chang degree Celsius Kunitoi Dasmik Ani Quidigi Imbagi Chang degree Celsius Taruk Dasmik Ama Nuksita Yauba Ising Malalgi Chang Ayukta Chada Marfudramanga Nungtildana Chada Humfunitoi Nungzugi Chang Nil Arobe the Maru Bapau Amukan Pijari Taunazum Sawana Nauna Amuk BJP ki President Wade Punungi Angang Nupani Nupini Kangdok Laga Hat Pating Nanaba Family Welfare Department Akan Matabak Paket Pahukre Amadi ILF ki Kongjang Kansila Kadori Nasigidi ISTV Nipija Bapau Matang Sudolusin Jeremy and Tabir Bapun Mamakpo Amukahana Krumzari